Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahr Ramadan sayyida syuhur, fihi lailatun khairum min alfi syahr. Wa sallallahumma ala khataman nabiyyin wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi al-kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, ba'da a'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah safari muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidendeng Rappang yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati dan saya muliakan, saya banggakan Ketua Muslimat NU Kabupaten Sidrap, semoga diberikan kesehatan dan umur panjang. Wabil khusus orang tua kita, ibunda saya, Hajah Kambe, beserta seluruh pengurus JSM, dan kesemuanya, insya Allah, semoga kita dipertemukan bulan suci Ramadan. Samanna seddi masumange'i atamangenna ritu apolengenna uleng Ramalangnge. Onro semanga'na loki ma JSM, ituju masigi makanja'e asena. Mayyasinangi onnaro, iya pabbua tengngana meni ubaca, sambunganna matinro mana. Alhamdulillah. Jadi saya merasa bahwa JSM ini betul-betul ibundanya Nahdlatul Ulama. Apa itu biasa ko siruntuki indo'ta manyameng pineddingnge. Ya. Iyapa namanyameng pineddingnge ko ite indo'ta, ambo'ta. Lettu makkukkue, namo macoa tauwe, ko siruntu sibawa tomatoanna manyameng to pineddinna. Itulah yang kami rasakan para muballigh Nahdlatul Ulama ketika menghadiri Muslimat NU, kita merasa nyaman, aman, dan selamat. Alhamdulillah. Kemudian selanjutnya, tomatoa ki hadir, saya tadi merasa sesuatu yang luar biasa. Kenapa? Setiap menghadiri acara Nahdlatul Ulama itu, Masya Allah, terisiari bulu-bulue. Kenapa? Karena di dalam Nahdlatul Ulama itu kita selalu didoakan oleh muassis-muassis kita, para masyayikh kita. Siang malam mereka doakan kita sehat walafiat, diberi keselamatan, diberi umur panjang, bahkan kita doakan semoga menjadi orang kaya. Karena dengan harta kita, kita bisa bantu Safari Muslimat NU, JSM ini. Kita bisa membantu pembangunan Nahdlatul Ulama, terutama di Kabupaten Sidrap. Jadi, alhamdulillah, itu kebanggaan dan kebahagiaan kita bersama. Maupaki termasuk tau nillau doangi, to panrita, to loppoe di kalangan ulama-ulama Nahdlatul Ulama. Kita tidak pernah bertemu dengan, ya, muassis para Nahdlatul Ulama, tapi hati kita, batiniah kita bersambung dengan beliau. Karena kita semua ini adalah santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi'e ke mana hadir. Ada sesuatu yang senantiasa diajarkan Nabi ketika bulan Sya'ban. Apalagi kita ini, okkoni cappa-cappa'na uleng Sa'ban monro. Jadi hari Jumat nanti merupakan Jumat terakhir kita di bulan Sya'ban. Jadi kita di situ nanti hari Jumat, malam Jumat itu perbanyak doa supaya kita diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yetu uleng ramalangnge, ibu-ibu, manessa engka, manessa pole. Tapi usia kita ini apakah masih diberikan umur panjang oleh Allah? Usia kita ini, kita tidak tahu, engka mopa ga napinrengiki Puang Allah Ta'ala, napasiruntuki uleng ramalang. Oleh karenanya, de nawedding icapa, namoni makkeda magala mopi, malolo mopi, iko poleni passuke'na Puang Allah Ta'ala, tentu kita merasa merugi karena tidak bisa merasakan kenikmatan beribadah di bulan suci Ramadan. Tapi saya yakin, Bapak Ibu sekalian, tomatoakki hadir, kalau kita sudah meniatkan mulai malam ini, hari ini, sampai nanti masuknya bulan suci Ramadan, yeko pole pale amatengengnge, alena to mabbicara leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi ada niat kita untuk ingin beribadah tekun di bulan Ramadan. Kita rindu atas kedatangannya bulan Ramadan. Insya Allah, pahala bulan Ramadan sudah kita dapatkan. Insya Allah. Karena hadis Nabi mengatakan bahwa, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu ala niran." Ini hadis yang paling terindah yang pernah kita dengarkan untuk kaum muslimin. Makkeda Nabitta, nigi-nigi to mario nasaba angengkangenna apolengenna uleng ramalangnge, harramallahu jasadahu ala niran. Harangngi watakkalena nagessa apinna naraka. Bettuanganna pimmali tubutta tama naraka. Isa surugaki. Hanya karena gembira atas kedatangan bulan Ramadan. Iyaro itella bahagia, mario, pole koe atitta, di hati kita. Ya. Namo engka tau, Pak, micawa, pita isinna, tapi yako dena bahagia yehe, itu senyumnya itu degaga seddi lunra-lunra nairita. Tapi kaum muslimat NU, JSM yang ketawa, micawa cabbiru, subhanallah. Namo kalolo campangae. Tergoda to, itu, itu. Masya Allah. Subhanallah. De gombalki makku mettomiro. Karena dari hati. Ya, pole ko atitta micawa, engka tu tau panapassa alena micawa. Bita isinna tapi ai ngengenami wita. Tapi kalau orang bahagia, we, namuri assessoki siruntu, assona piara bae to siruntu, subhanallah, kita bahagia bersama. To micawa-cawa, itu juga mendapatkan pahala yang luar biasa. Ya. Jadi kebahagiaan itu adalah hati kita. Yang dimaksud oleh Nabi adalah hati kita ini harus bahagia atas kedatangannya bulan suci Ramadan. Kenapa Nabi menyebutkan haram jasadnya dimasukkan ke dalam neraka? Karena itulah bukti wujud kasih sayang Allah dan Nabi Muhammad kepada umatnya. Belum masuk bulan Ramadan, kita sudah mendapatkan pahala yang luar biasa. Harangngi watakkaleta nagessa apinna neraka. Subhanallah, inilah keindahan Islam. Ya. Makanya kita ini di bulan Ramadan nanti kita mempersiapkan beberapa hal. Engka aga-aga ipassedia. Apa? Yaitu Ramalangnge bulan yang spesial, hanya diberikan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada umat yang dimuliakan Allah, diberi keistimewaan kecuali umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ibadah yang kita lakukan, ganjaran pahalanya besar. Padahal ibadahnya sedikit, cideddemi, cinampami to makkasiwiang, cinampami massikkiri, tapi pahalanya luar biasa. To massalawa denre, to mangaji-ngaji, to massikkiri, subhanallah. Dettoni watangi ladde. Iyaro umma mappura lolo yala siddi contoh dalam kisah itu. Iyaro umma Nabi Musa majjajjangi tudang massikkiri, iya mato sikkiri e nabaca, iya mato idi ibaca. Tapi pahala untuk Nabi Muhammad satu kali marratan wahidah lahu mi'atan. Wekka cicami baca 100 niruntu. Tapi umma Nabi Musa makkoli-kolipi nabaca wekka 1000, nappa siddi naruntu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itulah kemuliaannya Allah kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beruntunglah kita, JSM ini dan ibu-ibu yang ada di luar sana, semuanya adalah calon-calon penghuni surga. Wedding jaji engka kasi pedakkunretta melo lo massapari, tapi karena ada kesibukan lain, ataukah beliau sedang sakit, kita doakan semoga diangkat penyakitnya. Dan kita doakan bersama, alhamdulillah, majelis seperti ini adalah majelis yang dicari oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu narekko tungka-tungka subuh, lettoi malaikat nutusu Puang Allah Ta'ala. Yeko tangassoi pada-pada yehe, engka tu malaikat nutusu Puang Allah Ta'ala sappa majelis-majelis ilmu. Nanti sayapnya itu menaungi tempat itu. Dan malaikat itu juga mendoakan orang-orang yang berada di sana. Bukan hanya kita yang didoakan, lakkaitta ni lo doang itu. Wija-wijatta ni lo doang itu. Hanya karena kita menghadiri saja, tapi semuanya mendapatkan doa keberkahan majelis taklim kita. Alhamdulillah. Makanya kita ini bersyukur, hadirin sekalian, tomatoa ki hadir. Adanya usaha yang dilakukan oleh Muslimat NU ini, berusaha untuk mengajak kita kepada kebaikan. Nolliki untuk papole pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengundang kebaikan, bukan mengundang bala. Apa mega tau wita, yako yolli lo mappangajiang, ai makuttu. Isenna yolli lo kedo sala, we, ega patollau, penno. Padahal nillo doangi ro, makkeda, niga to melo salama, nakkamana limanna. Isenna yolli mappangajiang, degaga lao. Minggu-minggu masigi mappangajiang, nundakki millo doangi kampotta mammagi-magi torompo dalle pole tanaewe, turung pole ko langie, salama manekki. Siapa yang hadir? Hanya sebagian kecil. Makanya alhamdulillah JSM ini datang ke masjid-masjid setiap kelurahan, desa, ke Kabupaten Sidrap ini, terutama di Kecamatan Pancarenjang. Subhanallah, inilah wadahnya, perkumpulan untuk mengajak kepada kita doakan keselamatan kampung kita. Apalagi makkukue parellu te wae, depa najokka JSM, alhamdulillah turi bosi ni. Alhamdulillah. Karena ada perkiraan cuaca itu dari BMKG bahwa di bulan Ramadan nanti itu puncaknya panas, El Nino. Jadi pura bosi tapi paka pella hawae. Ya, tapi saya yakin insya Allah kita orang-orang yang beriman ini, apalagi muslimat NU, namo mapella cuaca macekke pinaddinna. Amin. Insya Allah. Jangan ikut cuaca, mapella sue, mapella to atinna. Bahaya itu, tidak berdampak itu pengajianta selama sebelum memasuki bulan suci Ramadan. Hadirin hadirat yang kami hormati, ada beberapa persiapan menyambut bulan suci Ramadan. Sebagaimana tema kita tadi itu, bahwa kusambut Ramadan terbaikku. Kenapa tema ini kita angkat? Karena kita perlu peningkatan kualitas di bulan Ramadan. Jangan sampai Ramadan yang lalu pada-pada mui, aga pada-padana, 1 sampai 15 Ramadan, rajin mattarawe ko masigi. 15 sampai seterusnya, okko mani bolana. Nah. Atau 1 sampai 15 rajin mengaji, isenna matu 15 dan seterusnya, taniana akurangi nabukka HP na mani. Televisi mani, turi matinro mani, istilahna anak mudae puru puasai, Pak Ustaz. Nah, insya Allah JSM tidak seperti itu. Apa yang perlu kita siapkan? Pertama, al-awwalu an-niyah. Inaritu niatta. Makkeda hadisna Nabitta, "Innamal a'malu binniyah, wa innama likulli imri'in ma nawa." Tungke-tungke tu agaga musti yakkattaipa, iniakeppa. Makanya sebenarnya itu, Pak, Bu, sunnahnya kita berniat memasuki bulan Ramadan ada pada nisfu Sya'ban. Ampe tu idi Nahdlatul Ulama, kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita memperbanyak zikir, baca Quran, salawat di nisfu Sya'ban. Kita minta dipanjangkan umur, kita minta diberikan kesehatan, kita minta diberikan keselamatan, kita minta diberikan rezeki yang banyak. Supaya apa? Engka modala'ta matu ipake maddamalang. Makanya kita niatkan di situ, iniakan mappammula iya essoe. Kita niatkan semoga Allah memberikan saya kekuatan lahir batin supaya memasuki bulan Ramadan, saya akan bersungguh-sungguh melakukan ibadah di bulan Ramadan. Apa iyapa tu yale barakka'na ramalangnge, yale pammasena Puang Allah Ta'ala, inikmati Ramadan, ramalangnge, narekko ipapole pi pakkasiwiangnge. Itosi anak munri makkukkue ko Ramalangi masessa pinaddinna, dena to manre ele. Aga nacarita ko mettama Ramalang, kenroki makanja sipulung-pulung bukber. Aga tella bukber. Buka puasa bersama. Ya. Makanja sah, makanja sah. Tapi engkami makaleleng. Aga ero kalelenna? Buka puasa bersama. Dena buka puasa, balas dendam mi. Engka tona magasana makkaja-kaja makkeda mappuasa pada pura no maddusa. Ya, okko bolana, misalnya okko kamarana, wah, nak jatoni tu. Malupu e, matanrattu, Bu, matanrattu ko malupu, kesanna tu mappuasa itu, tappa wae nasappa. Ye nangka to tappa anre nasappa, ai takkutanangi nasaba orang yang berpuasa itu pasti dehidrasi, kekurangan cairan. Ya, jadi narekko engka to tappa nanre nasappa, ai, de najolo naddusa wai, itu perlu dipertanyakan. Tapi tidak seperti itu semuanya. Makanya saya kembali mengingatkan, luruskan niat kita. Ya, pakanjaki niatta. Iya. Yako makanjani niatta, insya Allah macennini tu atitta. Ketika Ramadan tiba, makanya istilah Ramadan, menyambut Ramadan itu bukan ahlan wa sahlan ya Ramadan, tapi marhaban ya Ramadan. Apa artinya marhaba? Yaitu ara e Pak riolo, yako makkeda marhaba, bettuangenna, we engkani toi pojikku he, muddani ladda na, padahal esso-esso moro siruntu. Yako makkeda meni ahlan wa sahlan, selamat datang, biasa-biasa mi, we engkani, toni mai. Tapi ko makkeda marhaba, sesuatu yang sangat dirindukan, diidam-idamkan, maladda napoji. Wai, yako makkeda tu arae, marhaba, marhaba ya haj, marhaba ya haj. Wai, napoji ladda kitu. Ko makkeda mani, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, selamat datang. Basogina, welcome. Ya, selamat datang, welcome. Selamat datang. Biasa-biasa mi. Tapi istilah ketika menyambut bulan Ramadan itu marhaba. Jadi uppanna tamu, Ustaz, engka makkeda 11, engka to makkeda 12. Iya, tanggal 11 dan tanggal 12. Kebetulan ini, Pak, gasenna pakkantoro e libur ki. Bu Jajia, 11, 12 itu libur bersama. Jadi hari Senin, Selasa. Jadi menyambut Ramadan, kita fokus beribadah, alhamdulillah. De' pagala-gala ki jama-jama ku kantoro e. Ya, itu kita menunggu nanti sidang isbat tanggal 10. Kalau tidak salah jadwalnya itu tanggal 10 atau nanti tanggal 11. Kita menunggu jadwal. Tapi agi-agi keputusan pemerintah kita ikuti. Apapun perbedaan kita, kita bersama-sama membijaksanai. De' nawedding passala tauwe nasaba engka maneng mato dasarna. Itu kembali, luruskan niat kita. Pakanjaki iye he. Nasaba iye mappattentu he. Niatta iye tenroi tenro monro taggattu okko toro nangke Puang Allah Ta'ala. Makanya mulai hari ini kita luruskan niat kita. Yang kedua, memperkuat iman. Imun, amin. Tellu di, memperkuat iman, imun, amin. Aga si istilah ero? Istilahna Pak Wakil Presiden. Wettunna corona. Iman kita ini harus diperbaiki, keyakinan kita kepada Allah. Saya harus memperbaiki keyakinan saya bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Hari kemudian nanti semua perbuatan baik buruk kita akan kita dapatkan di hari kemudian. Esso ri munri matu iduppa maneng sininna pappedecetta, makkotoro pappejata selama toki lebo'na iya tanae. Kemudian yang ketiga, memperbaiki silaturahmi dan silaturahim. Oh, so kasa dibahas ya. Silaturahmi dan silaturahim itu beda, Pak Bu. Yako makkeda silaturahmi, pada-pada ya he jamaah JSM. Yako silaturahim, massilessureng, massumpulolo, jero perlu. Kedua-duanya ini harus wajib kita perbaiki menjelang bulan suci Ramadan. Makkeda Nabitta, "La yadkhulal jannata man qati'ur rahim." Pura de' natama suruga to napojewe sisala-sala, sippekka-pekka, siabboko-bokoreng, cibombe-bombe. Magai, Pak Bu, nahalangiki, nagangguki matu ko Ramalangi, coba bayangkan. Deni seddingi, deni sangka-sangka, mattengangi lebba sujadatta melo mattarawe, takkongkai bombeta sideppeta, apa dena ganonroi. Allahu Akbar. Ais, wingerang mana mappura lalo ewe. Peddi pa. Mappammula pura takabbere lettu matu mabbere selleng. De gaga fokus bacana. Ya, peddina mi bawa turi nacarita. Apalagi ko nagintu toni, hai. Magani ko medena ko apa koniro. Bagaimana kira-kira? Sebaik-baik kita itu adalah memaafkan. Ya. Ya ko pale de naddampengiki alena mani. Ya, pasti purana melo addampeng atau setidaknya di hati kita waddampengiwi. Ampe itu maladde ya masewi, gesenna, benena Nabitta, apa pura pagguru. Itu Aisyah, ya ko sebelumnya matinro milo doangi, Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Nilo doang manengi mamagi-magi addampeng maneng atas salatta. Selleng makkunraie, selleng buranewe. Itu doanya itu Aisyah, bainena Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa seperti itu? Karena Nabi mengajarkan kepadanya, "Jangan ada dendam ketika engkau tidur." Ampe itu biasa, Pak, mega lasa kennaki, eko to matinro, apa engka peddi ibawa matinro. Apalagi narekko pura mononton sinetron, taggattu toni. Assalinna iya tu. Iya. Assalinna nabawa matinro, bahkan engka kajajiang, nabawai makkatulu-tului. Onro baccinna koro tau ero nakatulu-tuluiwi. Motoi sappa ero tau, manengka mugasaka. Siana je ugasaka, makkada, "Na wani tu matinro." Katulu-tului pale. Ah, inilah bahaya itu, ya. Yang namanya dendam itu ya'kulul hasanat. Dia akan menghabisi, nakurangiwi decetta. Nakurangi appalanna ibadata tomatoaki ki hadir. Itu merusak ibadah itu. Jadi, yako melo malappa pinaditta, memang susah. Melupakan keburukan orang lain itu susah sekali. Mapeddiki, patongaki kita sebagai manusia biasa. Tetapi kita harus yakin bahwa namo pekko watanna tauwe, Pak, Bu, namo pekko jana tauwe ko idi, engka motu matu nengka wettu na de nagaga pakkullianna mewaki. Aga bettuangenna? Namo pekko jana tauwe, Pak, namo pekko susana tauwe, Bu. Ya, makkuragaiki supaya maja asetta, napitennaki, engka motu matu nengka wettu alena matu duppai. Saya pernah mendapatkan satu hadis. Ternyata, yako magala tauwe maggau bawang, dia suka menzolimi orang, dia tidak akan meninggal dunia sebelum dia merasakan kepedihan orang lain. De namate sebelum napaddingiwi tau engkae pura nagau bawang. De nawedding namate sebelum pura nakenna ero agagaero. Contoh misalna, napoji pitenna tau wettunna makkampanye, ki mancaji tim sukses. Ye matu ko matei, hai. Sebelum yaddampangi padanna rupa tau nonroi madosa, manrasaki. Ya, makanya kita ini diajarkan setelah selesai sholat saling bersalaman. Siap jama-jama kaki. Pekkoni ko si bombetta, akapajjaki, ale. Atau sujadatta na, tabe cede wala sujadakku. Ayo, tappe getta bawang. Allahu Akbar. Masya Allah. Iya. Iya. Lasa iya he, lasa umum iya he. Makkeda dottoroe siddi bawa pabbura, senna siddi bawa lasa iya de ulle buraiwi, lasa to sisalae. Namo pabbura aga tanre meki matinro, de tuli matinro magai, tuli mapeddi atie. Makanya dalam Islam itu kita diperintahkan, jagalah hati, jangan kau nodai, jagalah hati, ilahi, jagalah hati, jangan kau nodai, jagalah hati, lentera hidup ini. Panjang betul je sadda aku pale. Yang keempat, mempersiapkan fisik untuk puasa. Ah, iya parellu he kesehatatta. Iya. Insya Allah ko wita maneng galata lo ma JSM. Insya Allah sukku puasata matu ko decaui. Amin. Tapi ko makkunrai de naweddikki makkeda, "Insya Allah full puasaku." Yako engka menre banderata. Pada salama. Tabe gere. Urusatta ya tu de urampai. Tabe gere. Detto gaga inretta, detto gaga inre puasata. Alhamdulillah. Saya yakin JSM ini pintar untuk berusaha membayar hutang puasanya. Apa engka tau wita, sisele to makkutana talipongika, wedding moga to mattutu puasa makkamaja akhir-akhir Sa'ban, maka we capa paga. Nala sennung-sennungengngi naseng, ilatini naseng aleta, supaya de to kubba matu ko mappuasaki. Saya yakin ibu-ibu JSM ini ada yang berpuasa Senin Kamis. Sudah biasa itu. Jadi nanti Ramadan, adena nakubba, biasa ni moto manre subuh. Biasa ni mappatalo ko subuh, make sudah terbiasa. Apalagi yang sudah rajin sholat tahajud tengah malam. Subhanallah. Maka saya beruntung bisa bersama dengan calon-calon penghuni surga. Jadi itu ya, persiapkan fisik. Persiapkan fisik. Dena wedding ita makkada, malolo mopa iya, megangngi tu tauwe, Pak, Bu. Macoani tapi pada to maloloe. Engka irita malolo pada to matoae. Aga buttinna, yako ramalangi megangngi tau lo pasae to matoae, na iya anak mudae. Kega mana lao? Matinroi. De nulle marigaga, namo olahraga de tu nullei. Napurui puasa, ya. Puru nasa puasa, Pak Ustaz, de napuru puasa, iko puru. Nah, padahal magala manre wettunna subuh, dua panne nanre, tapi de nulle mappuasa. Ah, itulah bedanya. Ketika ada siraman rohani, ada niat baik melaksanakan puasa. Puasa tidak pernah menghalangi kita untuk beraktivitas. Pada-pada biasa ewe. Ya. De nawedding makkeda, gara-gara de nanre, de ninung sesso, de nulle lo pasa, de nulle mabbalu, de nulle makkalawange. Tidak. Justru nanggap biasa mani. Ya. Beda dengan orang yang tidak biasa berpuasa. Masessa pi nadina tomatoa engka hadir. Makanya kita ini sambil kita berikhtiar, kita engka tu makkukkue vitamin-vitamin yinung. Yako meloki manini herbal-herbal. Tapi hati-hati ya, jangan sembarang herbal kita minum, kita konsultasi dulu dengan dokter. Apalagi tabe tadampeika ko macua-cuani, jangan sembarang obat kita minum, konsultasiki dulu. Melo ammani ha magala ko ramalangi, ternyata tu dimalasa mani, magai sembarang pabbura ninung. Ya. Dena gaga cau i pabbura tu kaminang makanja, naanjurkan Nabitta, setiap engka agaga tamai watatta bunga motoki, alaki cani. Madu, basogina madu. Tabbali kapang. Cani, makanja tu, sabalukki manre putu, manre coto, ya. Sebelum sarapan itu usahakan iyaro tamai watatta wae sibawa cani. Pekko carana? Icampurui wae pella-pella, air hangat. Ya. Bandingannya itu jangan terlalu, sisinru cani, dua kaca waena, dega manfaatna. Ya. Malawi, lebbirengngi tengnge tinung. Ya. Bagus itu, ya, madu. Ya, jadi usahakan itu setiap kita mau, apa namanya, sahur, ada, apa namanya, madu yang kita konsumsi. Yang kedua adalah kurma. Nah, karoma. Subhanallah. Kurma itu luar biasa gizinya. Tongangi mabiccu, mabolong. Tapi luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Nah, itu ya, kita berusaha menjaga kesehatan kita. Aja tosiha mappamula baja, lari maccenne ko lappangangngi Andi Cammi. Melo tama ramalang, ai caui malasa. Nakenna nasa tipes. Naudzubillah min dzalik. Nah, kemudian selanjutnya, yang kelima, memperdalam ilmu pengetahuan agama. Jadi biasanya itu, Bu, di bulan Sya'ban itu ada pengajian-pengajian khusus membahas tentang ilmu agama, terutama fikih, tentang puasa, tentang sholat. Berkaitan dengan ibadah kita di bulan Ramadan. Ya guruiwi misalna, aga hukumna Pak Ustaz, ko botting paru sideppe ko ramalangngi. Ya, biasa engka taneka makkoro, Pak, iye sia yolona ramalangngi, we, ega pa botting. Ya. Bahaya apa je tu sikontak je ko botting paru na ramalang. Ya. Ya ko iya, Bu, de na marigaga sideppe tauwe ko esso ramalangngi, essona de marigaga. Ya makkada, ya mena de na wedding sidekke. Sideppeki, sigandeki lakketa lo pasae ka sideppeki asenna. Sibaki mabbalu, sideppeki asenna. Ya me de na wedding ko sidekkeki. Ai, ya ko maddekkeni. Hati-hati ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala kappara'na Iya ko engka tau rusai puasana ri tengngana essoe ro esso Ramalang, syahraini mutatabi'ain. Isuroi mappuasa duampuleng sitodong-todong. Perra-perra mani, ha? Ya, iyaro baru-baru mappabotting passala jolo anakta. Bahaya. Idi lagi botting lamae. Silalona pura dio makkedae, salamaki si. Ya, botting lama ya, botting lama. Biasa sikontak, iya tu ko mappuasaki. Biasa toje tu matanre strong e. Ya. Jadi ina perluna menjaga hawa nafsu itu luar biasa. Hanya dengan puasa bisa mengontrol emosi dan nafsu kita, Bapak Ibu sekalian. Kemudian selanjutnya, setelah memperdalam ilmu pengetahuan, kita berusaha terutama mengajitta. Ya, itu ko Ramalangi, makanya ko lancarni bacata. Makanya di bulan Syaban itu ada majelis Al-Quran, tahsinul qiraah namanya. Magguru memanni paddupai, oh, ero sa, de sibawa za, ero sya, de napada sa. Salai, makku-makku. Nagurui mana tajwidna, nagurui makhrajna sebagainya. Ke guruku ya, penguca. Alena pagguruka mengaji ro. Makanya kita belajar. Nabitta lagi, ipagguru mopi ko malaikat Jibril tahsinul qiraah. Nabi selalu diajar cara membaca Al-Quran dengan baik. Ini Nabitta ya. Apalagi bangsata dia. Jangan pernah malu untuk belajar Al-Quranul Karim. Apalagi yale barakka'na Ramalangnge, tori mangajiki, de to gaga parenta ilalenna agamata, harus tapatamma Akorangnge 30 juz ilalenna uleng Ramalangnge, tidak ada. Cuma yalami barakka'na. Ye pale narekko 5 mi juz, lettu na lettu toni Ramalangnge, ya tona ro. Yang penting makanja batetta bacai. Apa engka tau ita mangaji, de gaga saddanna. Silent ni. Lampa si. Mengaji dalam hati wi. Isenna mengaji na massu saddanna, salah-salangi pale batena. Ya, aja tamasiri magguru mengaji. Kita mendatangi teman-teman kita, guru-guru pengaji, tapakanjaki gare. Cocok moga bateku baca ya he. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, makanja maloppoi Allah na, lam jalala nasenna. Ya, paloppoi wi ero. Salah seperti ini. Itulah bagusnya ketika bulan Ramadan, kita sudah lancar mengaji dan tahu hukum-hukum rambu-rambu ketika bulan suci Ramadan. Ya, seperti itu. Dan saya yakin insya Allah JSM ini insya Allah mendekati kesempurnaan pengetahuan agamanya. Kemudian selanjutnya, persiapan amal dan materi sedekah. Apa maksudnya ini? Persiapan amal. Yero idi ipasseda memenni prospek kita ke depan. Oh, yatu matu ko Ramalangngi sambil mappuasaka, melo tokka program. Aga yero, yeko tette 6-ngi lettu tama Isra, massikkirika. Pura matu melo tama sempajang duha, mangajika cinampe. Ye matu ko pura ero, lona makkalawang. Melo tama rolo, loro, mala kasi pura mangaji-ngaji kasi. Itu program kita, persiapan amal. Iyaro iya, wettukku depa natama Ramalang, makuttuka massempajang duha. Iye makkukke berusaha na supaya sudah terbiasa melaksanakan sholat duha, terutama sempajang pennitta. Ala lalo iyaro barakka'na Ramalangnge, sholat tahajud. Rogiki tomatoakki engka hadir ita mattahajud ko Ramalangnge. Rogiki. Itulah perjumpaan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada pertengahan malam. Nah, yang selanjutnya tadi dan materi sedekah. Iyaro ko Ramalangnge parelluki materi. Dui pa. Magai, iya makkukkue he, beberapa tahun yang lalu saya di Kabupaten Soppeng ceramah Ramadan itu, engka siddi masigi ulau, Ibu, subhanallah. Saya lihat masjid itu tidak ada sumbangan yang masuk kecuali berbentuk makanan, berbentuk sembako. Nasaba iyaro punna masigi pura memanni naniakang, makkeda iya maneng tanggungi selama uleng Ramalang. Bayangkan naseng 11 uleng nawarekka Puang Allah Ta'ala, iyanaro pake makkalawang upasipulungi khusus untuk Ramadan. Berapa yang dia sisihkan untuk bulan Ramadan? Engka kurang lebih 250 juta. Dia sisihkan untuk Ramadan. Jadi engkana modalku naseng upake maddamalang. Jadi iyaro masyarakat melo massumbang, assumbakko sembako, appanreko, puraki mattarawe 20 rakanna, de'gaga to salai onroanna. De'gaga salai onroanna, de'gaga massu, magai, igoncingengi tange. Ade, de to de, takkaborong. Engka natajang melo sipulu-pulu manre, Tania apa tu anrena, biasa paleppo, biasa konro, make mega sumbangan tama. Orang berbondong-bondong untuk itu. Ya. Subhanallah, itu orang pintar seperti itu. Bayangkan inasa Pak Ustaz, 10 je siddi uleng nawerekki Puang Allah Ta'ala kesempatan, maga de ibodolaki aleta ko ramalangi. Aja na ramalappi bawa, nappaki melo sappa, aga makanja ipake. Dui aga makanja ipake massidekka, maga mo sekke'e. Nappa pikkiriki maneng. Tapi orang seperti ini, alhamdulillah, dia berusaha untuk menyempurnakan ibadahnya. Natutu tokona ko ramalangi. Tapi aja tacoba-coba bangsate di. Ya. Iya. Nasaba alena engkana modala'na. Nasaba mage engka metona napassadia, siulengngi monro tana Mekkah. Ya, karena ada modalnya. Ya. Semoga kita semua juga diberikan nikmat seperti itu. Amin. Kemudian selanjutnya mempersiapkan kebutuhan Ramadan sehari-hari. Iya perlu he. Agaro makanja ko to manre subuh. Namo anu mi kaju lare na nasu bale. Ya malunra-lunra e tama. Ya persiapkan mana ero. Aja tamasara, Bu. Aja tamasara. Jancina Puang Allah Ta'ala. Rata-rata ko ramalangi mega dalle pole. Betul? Alhamdulillah. De tu gaga to kasiasi ko ramalangi. Tuju-tuju mana dalleta. Tuju anreta. Onro eganna je anre-anre. Ya bammani. Okko masigi engka anre, okko bolata liwa pa, masuki pole bolata engka anre, dui mi degaga. Ya, kebutuhan sehari-hari kita berusaha, insya Allah. Engka to tu dalleta. Ya. Apalagi pegawai makkukue he, taniana pato, ya. Engka gaji 13 na, engka tunjangan THR na, hai luar biasa. Ya, kemana dallena? Ya, kemudian selanjutnya membersihkan lingkungan sekitar. Magi naparellu ipaccingiwi bolata, nasaba melo tokki tu rasakan kenikmatanna uleng ramalangnge, karena an-nazafatu minal iman. Kebersihan itu sebahagian daripada iman. Eko tami matu uleng ramalangnge, icecei bolata, eko engka dita isellesi lamaritta sibawa kaderata. Isellewi ulawetta, subhanallah. Ya. Mempersiapkan semuanya, ero bunga-bungata matewe, iselle makanja-kanja e, ya. Membersihkan itu. Manyameng to tu isa di ko mappuasaki, iti bunga-bungae, ibolo-bolo bungae kuelei, irawa-rawa kuarewengi, ya. Mapacci ita lingkungatta, alhamdulillah. Masjid-masjid juga sudah berusaha memperbaiki AC-AC masjid dibersihkan, karpetnya dibersihkan supaya nyaman orang beribadah di masjid. Begitu juga dengan kita di rumah. Manyameng pi naditu ko mapacci bolata, de namasumpa ko mappuasaki, maka subhanallah. Makanya kita ini butuh yang namanya kebersihan, Bapak Ibu sekalian. Agapi mempersiapkan jiwa dan mental. Iyaro telah jiwa, kurang-kurangi nero aga senna caita. Ya, de tu makkeda paccecera manekki de. Pa de gaga to de namacai. Kurang-kurangi ni nennata. Ya, kurang-kurangi ni nokota. Kurang-kurangi ni dereketa. Makkeda anre gurutta almarhum Khalifah Baja, aja na mega darekemu, pemegai parellau doammu. Nah, di bulan Ramadan nanti, jangan perbanyak dareke, tapi perbanyak berdoa. Ibu, bisa, Bu? Insya Allah. Alhamdulillah. Nah, ketika nanti di bulan Ramadan sudah terbentuk jiwanya sebagai muslim yang sesungguhnya, nah, pasti kolaki itu situnganna Puang Allah Ta'ala, nasuruki mapparra Puangnge supaya kita betul-betul mukmin dan muttaqin. Setelah muttaqin, dia mendapatkan muhsinin, betul-betul beribadah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, mengharap dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro pokok ro. Iko ramalangi, apalagi menjelang bulan Ramadan nanti ini, perbanyak istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal minal khataya. Asenna mopa bulan suci. Yang masuk di bulan itu harus suci, harus bersih. Makanya menjelang bulan Ramadan ini kita memperbanyak istighfar. Semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita, membersihkan jiwa kita, Dalam Al-Quran disebutkan, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Upappaha to paccingiwi alena tama uleng ramalang, wa qad khaba man dassaha, acilakangeng pato nappunnangi ritu, to rota-rotakiwi atinna, de nakkuragai paccingi atinna, tamana uleng ramalang. Ketika bulan Ramadan tiba, orang yang tidak membersihkan jiwanya, hatinya, merasa gundah gulana, masesa pinaddinna. Oto ko mandi subuh, aga mandi subuh, mandi subuh, cauna mappuasa. Engka metto to makkoro modelena ro, masesa ko ramalangnge. Beda dengan orang mukmin. Makanya yang diundang masuk bulan Ramadan adalah, "Ya ayyuhalladzina amanu." Wahai orang-orang yang, nah, de nakkeda, "Ya ayyuhal muslimun," tapi wahai orang-orang yang beriman. Nah, kemudian selanjutnya, ibu-ibu sekalian, siapkan perlengkapan ibadah. Ye pokohe. Pake memang niro salisapetta kaminang masoli'e. Apa ye makkukkue wita makkunrai sesa. De to gakkue sesa mi. Depa nalleppa tau engka memang ni salisappa allepperenna. Ye, depa nappuasa sadia memang ni. Masoli ammani matu, kacoco ni. Magi nene pake ko maddamalangi. To mattarawe ya molo kasi salisappanna tau labae napake. Ya, hargailah bulan Ramadan. Insya Allah engka tu passelena. Ya. Insya Allah engka passelena. Ipake memang ni pakeatta kaminang makanjae. Nasaba ye memang tu ko tamaki masigie, naparentaki Puang Allah Taala, "Khudhu zinatakum inda kulli masjidin." Ya ko tamaki masigie pake pakean kaminang makanjae. Aga gunana monro lamari sisesae? Ya, dianristie. Wapala aja tu, Pak, napoji mato beneku. Iya, masessa Ustaz. Iya. Aga gunana mo, okkapi botting nappa napake, sisenna tama masigi e, la haula wala quwwata illa billah, bellanne ku capana e. Hargailah itu. Manyameng matotu pi naditta ko tamaki masigi, tapi wala tusrifu. Aja na taliwe-liwe. Ya, pada pakeang India e tama masigi e, weh, weh. Millo-millo bawang, ya. Salah baca bappu mana taro apa lala e. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Selanjutnya, banyak berbuat baik. Ini pokok ini. Kita sudah biasakan diri kita untuk berbuat baik. Ipabbiasa aleta massidekka. JSM ini sudah biasa berbuat baik, sudah biasa bersedekah, sudah biasa tali saling menolong. Engka nita kasi malala anggota JSM, enreni to sibawa, ternyata to melo pele lo enrekang. Terpaksa maccoi ma JSM, de to gaga to, de to gaga. Ya. Itulah kita harus mempersiapkan, karena di bulan Ramadan itu perbanyaklah berbuat baik. Orang yang sudah terbiasa, insya Allah dia akan menambah kebaikannya. Orang yang belum terbiasa, biasakanlah mulai saat sekarang ini. Selanjutnya, Pak Muni ini keresi-keresi ini kantong-kantongi. Menganggap bahwa Ramadan yang akan datang itu adalah Ramadan yang terakhir. Iyaro iya biasa, iya ku ramalangi, biasa cakikki wettaku sedding, mapasse sedding atiku makkeda, "Weh, jangan sampai Ramadan ini Ramadan terakhir buat saya." De naweddikki makkeda malolo mopa, malampe mopa umurku, tidak. Kita harus menganggap ketika ada motivasi seperti itu, sudah ada dalam hati kita, insya Allah, matonga-tongan itu dene capa ramalangi. Ya. De naweddikki makkeda engka mora malappa emang, engka memang malappa emang, tapi umurutta si, sungetta si, de napasidapi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya, ibu-ibu sekalian, sebagai penutup, alhamdulillah, kita nanti menjelang bulan Ramadan, kita perbanyak zikir kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama nanti ketika menjelang buka puasa. Ya, iyaro ko buka puasa tauwe, de naweddikki kenna-kenna. De naweddikki kepau-pau, mage mustajabai paddoangeng wettu ero. Jangan kita sia-siakan, ya ko lennenni es buae, jalangkote e, anrewe, tudang-tudanni. Massalawani to ko masige, banyak doa. Apa doanya? Kita disunnahkan membaca doa. Pertama, syahadat. Apalagi kedua, istighfar. Ketiga, doa. Keempat, salawat. Tahu doanya? Tahu zikirnya? Nashhadu an la ilaha illallah wa nastaghfirullah. نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Moni sarinewe, bukan ni? Alhamdulillah. Nyameng paseddi ko Ramalangi di. Berusaha kita untuk mempergunakan waktu Ramadan nanti dengan sebaik-baiknya. Tapasipulungi amalata. Kita bersama-sama fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Yale decenna, pappidecenna uleng Ramalangnge dalam melaksanakan ibadah perintah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pappaseng ilalenna kesempatangnge, apa melo kana mappantung nalai protokolle. Makkedai to riolota, anre gurutta to panritata, sio i teppetta nasaba sempajang, sio i waramparatta nasaba sekke passidekka, sio i lillata nasaba mekko na ada tongeng, sio i padissengetta nasaba oki, sio i amalatta nasaba nyameng kininnawa. Engka 10 tau rigelliwi ri lino anrengnge ri ahera, nabbokori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomoro siddi naritu tau sogi namasekke. Nomoro dua, tau kasiasi namatompo. Nomoro tellu, tau panrita namangoa. Nomoro eppa, to matoa namalampe nawa-nawa. Nomoro lima, to malebbi namaja pangkaukenna. Nomoro enneng, makkunrai namakkurassiri. Nomoro pitu, to malolo namakuttu. Ah, iya mega he. To mapparenta namaceko-ceko. Yang ke-10, tau pogau sempajang namelomi riaseng. Sekira inilah, Bapak Ibu sekalian, yang sempat kami sampaikan, dan alhamdulillah, JSM kita untuk sementara kita liburkan sebagaimana yang disampaikan tadi oleh Ketua Muslimat NU. Jadi narekko siruntuki matu, jangankan Ketua Muslimat, namo kasi iya, ko siruntuki, ya. Ya, aga ipau? Alhamdulillah. Ko makko iya. Dena gaga, dena gaga. Ya. Ya. Engka to wita langganakku manre nasu bale ku pasaer, jadi makko bawang mana matu. Alhamdulillah. Sekian ibu-ibu semua. Semoga kita semua diberikan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya minta doa Al-Fatihahnya, kita doakan para muassis kita Nahdlatul Ulama, terutama Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Semoga Ustadz Yusuf diberikan kesehatan dan umur panjang. Semoga beliau semakin eksis di luar sana, membawa nama daerah kita yang luar biasa, dikenal di mana-mana berkat Nahdlatul Ulama. Ala hadhihi niyah sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Shiratal ladzina ghairil maghdubi alaihim. الحمد لله رب العالمين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. والحمد لله رب العالمين. وبالله التوفيق والسعادة. اللهم وفقنا إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.